Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Moin, hier sünd de Deichgranaten. Tüschen Bumsfallera un Bootschaft, Party un Politik nehmen wi jo mit dör völ Gesabbel un Musik. Gaht man sitten, maakt jo't kommodig. Moi, dat ji dor sünd, wi freit us bannig. Lachen, denken, danzen, de een of anner Traan. Singen, fiern, bölken, dat maken wi tosamen. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Moin, hier sünd de Deichgranaten. Tüschen Bumsfallera un Bootschaft, Party un Politik nehmen wi jo mit dör völ Gesabbel un Musik. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Blond, swart, blau Oog, gröön Oog, lüttjet, groot, Brokkoli, Steak, Sport, op gor keen Fall, Cola Light, Knallkööm, sööt, deftig. Oh, wat bün ik geern in't Köken togang. Oh, ik nich. Ja, oder Steuererklärung, Algebra, Tabellen, Mathematik, Gesetzestexten, Paragraphen. Cousinen, Sömmerkinner, harmoniesüchtig, Netflix-Junkies, Alpha-Typen, Plattdeutsch, linksgrün versifft, Scheidungskinder. Oh ja, wat harrn wi dat stuur as Kinner. Wieso harrn? Also, Schilddrüsenunterfunktion, 42, Keerl un kinnerlos. Dat is ok nich eenfach. Dat is doch super. Diabetes, 37, kien Keerl, kien Kinner. Man doch Double Income. 100. Double Income maakst du sülvst, ne? Wat kann ik dorför, dat du en Fro hest? Hest du irgenden Ahnung, wat dat för en gesellschaftlichen Druck is för so'n heterosexuellen Fro an Enn van gebärfähigen Oller? Hest du egentlich irgenden Ahnung dorvon, wat för en gesellschaftlichen Druck dat is för en homosexuellen Fro an Enn van begehrfähigen Oller? Also, ji marken al, Insina un ik, wi sünd leep verscheden. Ne? Aver us verbinnt ok bannig völ. Jo, hier hebbt wi wat mitbrocht. Dat sünd wi beid. Da nahm das Unheil sozusagen seinen Lauf. Aver dat is ok gliektiedig de Bewies, wi sünd Cousinen. Ja. Ja, in Baadwann hett us Karriere sotoseggen anfungen. Un is ja ok ümmer so'n fein mojen Akustik so in't Baadzimmer, ne? Ja. Aver vör 3 Johr, dor hebbt wi op us Höhepunkt van us künstlerische Karriere west. Wi stunnen in Fischerhemd un Prinz-Heinrich-Mütz, Hand in Hand in Gestacht. Üm us herum, so as nu egentlich, Kameras. De Kinofilm Oostfreesch för Anfänger. Mit Didi Hallervorden. En Droom wurr wohr. Un en professionellen Regisseur, de seggen dee, dat wi en bietje scheef un nich all to goot „Dat du mien Leevsten büst“ singen sallen. Dat du mien Leevsten büst, dat du woll weetst. Kumm bi de Nacht, kumm bi de Nacht, segg, wo du heetst. Kumm bi de Nacht, kumm bi de Nacht, segg, wo du heetst. An der Nordseeküste, am plattdeutschen Strand sind die Fische im Wasser und selten an Land, wo de Noordseewellen trecken an de Strand, wo de gele Ginster bleiht in Dünensand, wo de Möwen schrien, gell in Störmgebruus. Dor is miene Heimat, dor bün ik to Huus. Wir sind Ostfriesenkinder und haben frohen Mut. Wir wohnen an den Deichen, wo Ebbe ist und Flut. Ostfresen drinken heel geern Tee. Ostfresen sünd up Stee. Een Köppke Tee to rechte Tiet, dat hollt dien Hart tofree. Un büst du mööd of föhlst di krank, geiht di dat Wark nich recht van Hand, denn haal de Treckpott her un gaut geiht di dat weer. Wuhu! Besten Dank, Heimat! Wat moi. Ja, un nu stahn wi hier as Botschafterin mit Bildungsopdrag. Ja. Dat Europäisch Tourismusinstitut hett in en Umfraag 2002 1451 Gesamtdüütsche fraagt, wor sik denn Oostfreesland woll heel genau so geografisch inordnen lett. Dat Ergebnis: Weniger as de Halft wussen de ungefähr Kuntrei, de Rest hebben op heel un dall anner Gewesten tüschen Amsterdam, Holland un Tallinn in Estland wiest. Jungs, dat is so. Wo kann dat angahn? Ja, de Gesamtdüütsche hett en Problem mit de Verortung van Oostfreesland, wiel se dat wegen sien Naam in Osten vermoden, aver ja Oostfreesland nu mal wohrhaftig in't hoogste Noordwesten van de Republik liggt. Ik weet, dat is en bietje stuur to begriepen, dat is us Oostfresen aver egal. Denn Oostfreesland gaff dat al, dor gaff dat noch gor keen Düütschland. Richtig, Insina. Elke Fiefte harr se nooit noch nix van Oostfreesland höört. Harry, is dat nich? Du kabbelst doch. Insina, ik glööv eenfach, ik glööv eenfach, Oostfreesland is in de Vergangenheit nich so goot musikaalsch repräsenteert worrn. Ja, allens to'n Schunkeln un Inhakeln un links un rechts, ne? Un in Dreevierteltakt. Un ok de Text, spraaklich echt en Herausforderung, ne? Die Fische im Wasser. Selten an Land. Boah. Ik finn's goot. Ja. Meenst du, wi bruken en nee'et Heimatlied? Jo. De grote Hit van de Deichgranaten. Wor is miene Heimat? Wor bün ik to Huus? Worüm is dat wichtig? Wat tekent mi ut? Ik hebb dat nich verdeent. Ik hebb nix dorför doon. Ik hebb eenfach bloot Glück hatt. Dor gifft nix to verstahn. Bruken wi würklich noch en nee'et Heimatlied? Över Moor un Heid un Blömen, Marsch un Geest un över't Meer. Wi sünd in Störmgebruus to Huus op moiste Eer. Is denn nich bilöög allens seggt, wat wichtig weer? Mien Heimat maakt mi seker, hett Wuddelns wiet un deep. So licht kann mi nix umhauen, je beter ik dorum weet. Gifft keen Grund, um bang to wesen, keen een nimmt geiht mi wat weg. Bloot wiel annern ok wat kriegen, geiht mi dat doch nich slecht. Bruken wi würklich noch en nee'et Heimatlied? Över Moor un Heid un Blömen, Marsch un Geest un över't Meer. Wi sünd in Störm gebrust to Huus op moiste Eer. Is denn nich bilüchtet allens seggt, wat wichtig weer? Man wi seggen: Jo, wi bruken en nee'et Heimatlied. Denn wi sünd free, wi hebbt so gaut, us Hart is wiet. Kumm, laat us delen, wat wi hebbt. Rieker warrt de, de Leevde schenkt. Laat us Heimat wahren för de, de kien mehr hebbt. Wi hebbt dat nich verdeent, wi hebbt nix dorför daan, wi hebbt eenfach bloot Glück hatt. Dor gifft nix to verstahn. Un dorüm bruken wi en nee'et Heimatlied. Denn wi sünd free, wi hebbt so gaut, us Hart is wiet. Man wi seggen: Jo, wi bruken en nee'et Heimatlied. Denn wi sünd free, wi hebbt so gaut, us Hart is wiet. Kumm, laat us delen, wat wi hebbt. Rieker warrt de, de Leevde schenkt. Laat us Heimat wahren för de, de kien mehr hebbt. Laat us Heimat wahren för de, de kien mehr hebbt. Besten Dank för dat Leed. Dat hett nämlich Insina Lüschen schreven. Ja, besten Dank för't Klatschen un Mitsingen. Besten Dank för't Hierwesen. Un natürlich harr dat hier allens gor nich mööglich west ahn all de TechnikerInnen un OrganisatorInnen un all de Lüüd, de hulpen hebbt, dat wi vandaag hier un bold ok in jo Endgeräte wesen köönt. Un wenn de Tieden ok komisch blieven, wi köönt immer noch mitnanner Kontakt hollen. Över de verschedensten Weeg, kann man seggen. To'n Bispeel bi Patreon, www.patreon.com/deichgranaten, dat warrt hier noch mal inblennt. Genau, dor kann man för 1 Euro, för 5 Euro, för 10 Euro oder wenn ji besünners mall in'n Kopp sünd, för 20 Euro in'n Maand kann man us ünnerstützen. Un denn kriggt man exklusiv Videomaterial oder Songs van de Deichgranaten, de wi noch gor nich op Markt smeten hebbt. Un dat heet also, ji doot us wat Goots un ji kriggt dorför wat torügg. Man kann seggen, en klassischen Win-Win-Situation, so as man op Platt seggt. Ji köönt us aver natürlich ok bi Facebook oder bi Instagram folgen. Un wenn ji de KünstlerInnen, de ji mögen doot, in disse Tiet ünnerstützen willt, denn koopt doch eenfach Tickets nu al för de Konzerte, villicht in Harvst oder villicht eerst in anner Johr. Denn denn weten wi, dat ji ok noch bi us sünd, wenn disse Krise irgendwenn vörbi is. Denn för uns KünstlerInnen is de noch nich vörbi. Un denn sünd wi nich so bang. Un bit wi us weer sehn, passt för jo op, hollt jo fuchtig. Wi gröten van Harten, de Deichgranaten.